Namaste. Namaste. So today the topic is Kathopanishad. 今日の主題はカタウパニシャットです。Kathopanishad, it is second chapter. カタウパニシャットの2章になります。Okay, and it is chapter second. そして、2章の3編、Okay, and only 3 and verse 18. 編は、3で、施設は18です。So we will start by chanting Sahana Bhavatu together. サハナーババトゥをまずは一緒に唱えます。Okay, Sahana Bhavatu is chanted for both the teachers and the students. サハナーババトゥは先生と生徒両者により唱えられるものです。Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Saha Viryam Karavavahe Tejasvina Vadhitamastu Ma Vidvishavahe Om Shanti Shanti Shanti. So, today we will directly enter into the 18th verse. 今日は18施設に直接入ります。 So, we will chant the 18th mantra. では18施設のマントラを唱えましょう。 Okay. So, we will make very short and you chant after I chant. 途中で区切っていきますので、先生の後に続いてください。Mrityur proktam Mrityurproktam Nachiketo thalabdhva Nachiketo talabdhva Vidyametam Vidyametam Yoga vidhim cha Yoga vidhim cha Kritsnam Kritsnam Brahma praptaha Brahma praptaha Virajo bhud Virajo bhud Vimrutyuhu Vimrutyuhu Anyapyevam yo Anyapyevam yo Vidadhatmameva. Vidadhyatmameva. One more time. もう一度です。 Mrityur proktam Mrityurproktam Nachiketo tha Nachiketo ta labdhva labdhva Vidyametam Vidyametam Yoga vidhim cha Yoga vidhim cha Kritsnam Kritsnam Brahma praptaha Brahma praptaha Virajo bhud Virajo bhud Vimrutyuhu Vimrutyuhu Anyapyevam yo Anyapyevam yo Vidadhatmameva. Vidadhyatmameva. So, as I told you, the verse of Upanishads are very important. 申し上げましたように、ウパニシャットの施設というのは非常に重要です。 So, try to understand every word. ですから、すべての言葉を理解に努めてください。 In the last verse, so that is the 17th verse, so you said the teacher had taught the Upanishad and left the class. 前の節、17節では、あなたは、先生がウパニシャットを教えてクラスを去ったとおっしゃいました。 Okay, Lord Yama is the teacher here. ここでの先生はヤマシンです。 So Lord Yama finished his teaching and left the class. ヤマシンは自分の教えを終えてクラスを去りました。 Now, what is the topic left out to be studied? では、勉強すべき残された主題というのは何でしょうか。 Even if there is a topic to be studied, then who is going to teach us? 勉強すべき残された主題があったとしても、一体誰が教えてくれるのでしょうか。 When the teacher has already left the Vyasapitha, who is going to teach us? 先生がもうすでにビアーサピーターを去った今、
体誰が私たちに教えてくれるのでしょうか。 Okay, when I say here Vyasapitha, so there will be some new students will ask the question, what is the Vyasapitha? ビアサピータと先生が言うのを聞くと、新しい生徒さんはビアサピータというのは何なのかと聞くでしょう。 Okay, Vyasapitha is the place, a seat where the teacher sit down and teaches. ビアサピータというのは先生が座って教える場所のことです。 Okay, it is not the teacher's seat is Vyasapitha. If the teacher is teaching the scripture, then that seat become the Vyasapitha. その座っている椅子自身のことではなく、先生が座って聖典を教えると、その座っている場所がビアサピータと呼ばれるようになります。 Okay, so now the teacher, Lord Yama, has already left that Vyasapitha. ヤマ神はもうすでにそのビアサピータの席を立っています。 Okay, so in this 18th verse, teacher Yama is not teaching. この18節ではヤマ先生は教えていません。 Okay, so far, all the verses were taught by Lord Yama to the disciple Nachiketa. ここまで全ての施設がヤマ神によって弟子のナチケータに対して教えられていました。 But the last two verses are not taught by Lord Yama. しかし最後の2施設はヤマ神によって教えられていません。 Then who is teaching? では誰が教えているのでしょうか。 Directly, the Veda is teaching. 直接ベーダ聖典が教えています。 Okay, you can say Veda or you can say the Upanishad is teaching. ベーダ聖典と言ってもよし、ウパニシャットが教えているとも言えます。 Okay, or you can say Shruti. Shruti is also the another name for Veda. また、ベーダ聖典の別の名前であるシュルティが直接教えているとも言えます。 Okay, so Shruti or Veda or Upanishad is teaching directly to us. シュルティやベーダやウパニシャットが直接私たちに教えています。 This point is mentioned in the introduction of this verse. そしてこの点はこの18施設の序文において述べられています。 Okay, the introduction written by Acharya Shankara. 序文はアーチャリア・シャンカラ・アーチャリアによって記されています。 Okay, as I told you last time, when we say Bhashyakara, that means that represents the name Shankaracharya. 前回も述べましたが、バーシャカーラというときは、それは注釈者のことで、シャンカラアチャーリアのことを指しています。 Okay, commentator is Bhashyakara. 注釈をする注釈者のことをバーシャカーラと言っています。 Okay, it is a common noun, Bhashyakara, commentator, but everybody will understand in Indian philosophical system, it is Shankaracharya. それは、そのバーシャカーラというのは普通名詞なのですが、そのバーシャカーラといったとき、インドの哲学体系ではそれは常にシャンカラアチャーリアのことを指します。 Okay, so let us try to read the introduction written by Bhashyakara. では、この注釈者によって記された序文を読んでみましょう。 You can see the introduction in your note. 序文をお手元のプリントで見ていただけると思います。 Okay, saying Vidya Stuti Artha Ayam Akhyayika Artha Upasamharaha Adhuna Uchyate. So, for our easy understanding, so bring the last two words into the front. わかりやすくするために最後の2つの単語を前に持ってきましょう。 Okay, in this introduction, first let us try to read the last two words. 今序文を読みましたが、序文の最後の2つの言葉を前に持ってきます。 Okay, Adhuna Uchyate. Now it is being said. アドゥナウッチャテというのは今それが言われています。 Okay, so the word Adhuna is also a famous word in Sanskrit literature. アドゥナというのはサンスクリット文献においてよく使われる言葉です。 Okay, Adhuna means now. アドゥナというのは今を意味します。 Okay, at this moment is Adhuna. 現時点がこのアドゥナです。 Okay, now it is said. 今言われています。 Uchyate. Uchyate means it is being told. ウッチャテというのは言われている。
のことです。 Okay, being stated. 述べられているということです。 Okay, now what is being spoken here in this 18th verse? では、この18節では何が述べられているのでしょうか。 Okay, ayam akhyayika artha upasamharaha to give the conclusion of this story. この物語の結論を与えるためにと言っています。 Okay, so you know the story, the great story of Nachiketa and Lord Yama in this Kathopanishad. 偉大な物語、この物語の中ではヤマ神とナチケータの物語が描かれています。 Okay, so that story is been concluded now. その物語が今結論を迎えます。 Okay, the story was started by the Veda, the Upanishad. この物語はベーダ、ウパニシャットの中で始まりました。 Okay, you know that in the beginning we have saying that Usanna vai Vajasravasa, you know that sloka where there was a person called Nachiketa who was there. So that was a story started by the Shruti. ナチケータという名の人物がいたというふうに物語として始まっています。 Okay, and that story is been concluded in this 18th verse. そしてその物語が今勉強する18節で終わります。 Okay, remember in the last class we have studied the meaning of Upasamhara. 前回のクラスでウパサンハーラの意味を学びました。 Okay, Upasamhara means conclusion. ウパサンハーラの意味は結論ということです。 Upakrama means introduction. 逆にウパクラマは序文のことです。 Always will study in every book Upakrama and Upasamhara. すべての本で私たちはこのウパクラマとウパサンハーラを見ます。 Okay, introduction and conclusion. それは序文と結論です。 Okay, now the Veda, Shastra or Shruti will present us the concluding message of this story. 今このベーダ聖典シュルティはこの物語の結論的教えを私たちに示します。 Okay, Ayam Akhyayika. You know, Ayam Akhyayika means this story. アヤムアーキャイカというのはこの物語の意味です。 Okay, so the story of Nachiketa, ナチケータの物語です。 okay, which was narrated at the beginning of the Kathopanishad. それはカタウパニシャットの初めで語られました。 Okay, so when we hear the word story, then what we understand usually? しかし物語という言葉を聞くとき、私たちはそこから何を理解するでしょうか。 Okay, when we hear the word story, then we don't give that much importance to that topic. 物語という言葉を聞くと、私たちはそこで話される主題が重要であるとして価値を与えません。 Okay, maybe so there is a story where the character is Nachiketa. もしかするとそれは例えばナチケータという人物が出てくる物語です。 Okay, we think maybe some imagination, some imaginary character created for the storytelling purpose. 物語を語る目的のために作られた架空の人物、ナチケータが出てくる話です。 Okay, but we have to understand here, Veda doesn't describe any fictitious imaginary story for our entertainment. しかし、ベーダは私たちの娯楽のために架空の物語を述べることはありません。 Okay, no fictitious or imaginary story Veda says to us. 作り話や架空の物語をベーダは私たちに語りません。 Okay, then you will say, so instead of using the word story, can we say history? では、物語という代わりに歴史という言葉を使ったらどうでしょうか。 Okay, sometimes we joke, we say history means his story is history. ヒストリーと英語で綴ると、それは分けるとヒズストーリーになるので、そのヒズストーリーがヒストリーだとそのように冗談で言ったりします。 So is it the history of Nachiketa's story? それはナチケータという彼の歴史なのでしょうか。 Okay, if you say history, then you will land into a new problem. しかし、それは歴史であるというと、私たちはまた別の種の問題に、入ってしまいます。 Okay, when we will say history,
then we have to account for all the events and incident of that character. 歴史というとき、その人物に関するすべての出来事と小事件について詳細に説明する必要が出てきます。Okay, we have to narrate the entire chronology systematically. 全体の年代記を時間ごとに体系的に説明することになります。Okay, then you will be asked, how did Nachiketa went to Yamaloka? そうすると、ナチケータはどうやって、山廊下に、山の世界に着いたのかという話になります。Okay, some people say that Pluto is the planet of Yama. How did Nachiketa went from Earth to Pluto? プルートという、日本語で、冥王星かな、それが、ナチケータの星なので、そこにどうやって着いたか、その話であると述べることになるでしょう。Okay, which is that flight he took from which airport from this world? どの、空港からどの飛行機を利用して出発したかという話になります。Okay, how much duration it took, how much time it took to reach there? そしてそこに着くにはどのくらい時間がかかったのかと述べる必要が出てきます。Okay, all the events and incident should be answered. すべてのこういった出来事や小事件は、答えが必要です。Okay, we have to, in the history when you say, all the chronology has to be said with the time and space, you have to say. 歴史といった場合は、すべての出来事の時間と場所、すべての出来事が時間と場所に合わせる必要が出てきます。Okay, if you cannot say all the time, the place and all the incident properly, then it cannot be history. もし時間や場所を、詳しく述べられないとそれは歴史になりません。Okay, so when we hear in this, what you call in the Upanishad or Veda, so it is not the history. もしウパニシャットやベーダではそれは歴史と言いません。So it is called here as Akhyayika. それは、ここでアーキャイカと呼ばれます。Okay, so it is Akhyayika. It's not degraded as fictitious story. アーキャイカというのは架空の物語として貶められて、いません。Nor described as the historical facts. そしてまた歴史的事実として説明されてもいません。Okay, so the Upanishad, they are very small in the pages, but lots of meaningful topics are there. ウパニシャットは、ページ数としては、小さい少ないけれども、しかしそこには大変意味のある内容が述べられていることをご存知と思います。Okay, sometimes you can see like the Upanishad like Ishavasya Upanishad, it has only 20 verses are there. イーシアワーシアウパニシャットは例えば、20節しかないことを見てもわかります。Okay, so few verses, few pages, but it is a lots of meaningful topics are there. 何ページしか何節しかございませんが、しかしそこには大変意味のある内容が記されています。So the Upanishad cannot afford to fill their pages with these historical topics. ですからウパニシャットは歴史的主題を述べるためにページ数を費やすわけにはいきません。Okay, so they cannot describe all the chronicles and the occurrences to give the genealogy of the character. その、人物の、系譜や、その、系譜や、年代記を示すために、多くのページ数を避けないのがウパニシャットです。Okay, genealogy is called Vansanucharita. ジェネオロジーと英語で言っているのは、日本語で言えば、系図学や系譜のことです。Okay, if you want to study this Vansanucharita or genealogy, then you have to go through the other scriptures. もしこの系図について、その系譜について知りたいのであれば、他の聖典を勉強する必要が出てきます。Okay, the scriptures like the Purana, they will give all this genealogy, Vansanucharita of different people. 例えば、プラーナのような、聖典であれば、あらゆる人々の、系譜や系図学、その系図学的な、視点で書かれています。Okay, if you want to study about the different kinds of
the kings, the emperors, the sages, then you can read the Puranas. さまざまな王や皇帝、そして聖者たちのことを知りたいと望むのであれば、その系統的に知りたいというのであれば、このプラーナが合っています。Similarly, if you want to study more detail about this Nachiketa and his father Vajasravas, then what kind of yajna he did, then you have to study the Mahabharata and other Puranas. そしてもし、ナチケータについて、そしてナチケータの父であるバージャ・シュラバサについて、どんなヤジナをしたのかについて詳細に知りたいと願う場合は、マハーバーラタを学べば出てきます。Okay, in that case, why the Upanishad started this Akhyayika? そうであるならば、なぜウパニシャットがこのアーキャイカを始めねばならなかったでしょうか。Okay, for that, Bhashyakara says, Vidya Stuti Artha. それに対して注釈者が説明しているのは、それはビッディアストゥーティーアルタのためだと言っています。Okay, Vidya Stuti Artha means for the purpose of eulogizing the wisdom. ビッディアストゥーティーアルタというのは知恵を賛美するという目的のため。So, try to concentrate the word Stuti. ストゥーティという言葉に注目してください。Okay, Stuti means for praising. ストゥーティというのは、称賛のためという意味です。Okay, eulogizing. それは、称えるための意味です。 Okay, what is praising? 何を称賛したり称えたりするのでしょうか。 Okay, so here is saying Vidya. Vidya means knowledge. 称賛するのはビッディアです。 Okay, ビッディア、知識です。 so for praising the knowledge, he is saying 知識を称賛するために彼はこれを言っているのです。 for praising which Vidya or knowledge the Upanishad gives this Akhyayika. では一体どの知恵や知識を称賛するためにこのアーキャイカを述べたのでしょうか。 So this Vidya is called Brahma Vidya. その知識はブラフマビッディアと言われます。 Okay, Brahma Vidya means the knowledge of Brahman. ブラフマビッディアというのはブラフマンの知識のことです。 Okay, not an ordinary medical. Of course, Veda Shastra gives the knowledge of all kinds of topics. もちろん、ベーダにはあらゆる種類の知識が、載せられています。 If you see all the four Vedas, it has topics of all kinds of topics are there. もし4つのベーダを読むならば、あらゆる主題について記されています。 Okay, even the Ayurveda. Ayurveda also a part of the Veda. アーユルベーダもベーダの一部です。 Okay, so if you see even the how to dance, how to do, everything is also there in the Veda. どうやって踊るか、その主題についてもベーダに記されています。 The science, the mathematics, so these topics also there in the Veda. 科学も数学もこういった主題もすべてベーダにあります。 But when we talk about Upanishad, Upanishad is not talking about any other topics other than this Brahma Vidya. しかし、ウパニシャットというとき、ウパニシャットが扱う主題は、ブラフマビッティア以外にありません。 Okay, this is you have to understand the difference between the main Vedas topics and the topics of Upanishad. それが、ベーダの主要な主題とウパニシャットの主題との違いだと理解してください。 Okay, Upanishad topics, all the Upanishad topics is the topic of Brahma Vidya. ウパニシャットのすべての主題はブラフマビッティアです。 Okay, the knowledge of Brahman. それはブラフマンの知識のことです。 Okay, why this stuti or the praise is necessary here? なぜこの称賛がここで必要でしょうか。 Okay, why the scriptures has to praise the topics? なぜ、聖典はこの主題を称賛せねばならないでしょうか。 Okay, by praising the knowledge, the interest will be grown within the students. 知識をそうやって称賛することによって、学生の中に、興味が育まれます。 Okay, those students who have come to study Upanishad, they will gain the strength to get this praise. ウパニシャットを学びに来た生徒がこの称賛を、聞くことによって、それを読むことによって力を得ます。 Okay, that's why it's called Phalasruti also. ですからそのことを、これはまたファラストゥティとも呼ばれます。 Okay, so praise for the good result gained by studying a scripture. 聖典の学習から得られる
良い結果に対する称賛です。 Okay, every Purana or every scripture will give at the end this Phalastuti. すべての、プラーナも聖典も最後にこのパラストゥティを述べています。 Okay, so if you study this Purana, you will get this kind of result. このプラーナを学ぶとこういった種の、結果が得られると述べます。 That's why at the end of the every scripture, so these things will be given. すべての聖典の終わりにはそれが記されています。 Okay, not only Upanishad, but all the Puranas, all the Vedas, everywhere it is given. ウパニシャットばかりではなくプラーナでもそうですし、すべてのベーダにおいて得られる結果が最後に書いてあります。 Okay, I hope you have understood the introduction written by Bhashyakara. 注釈者によって書かれた序文をお分かりいただけたことを願っています。 Okay, so now let's get into the verse meaning directly. では次は直接施設の意味を理解していきます。 Okay, so this verse is little longer, so let us break into pieces for our easy understanding. 施設が少し長いので理解が容易なように、途中で区切っていきます。 Okay, so this is we have done for the purpose of the new students' understanding. 新しい生徒さんが理解できるようにそのようにしたいと思います。 Okay, traditionally it is not done, but I have specially made for the easy understanding for the new students. 伝統的にはそれはしませんが、しかし新しい生徒さんも理解できるように細かく区切っていきます。 Okay, so atha nachiketah brahma praptah abhut. Thus Nachiketa attained the state of Brahman. このようにしてナチケータはブラフマンの状態に達したとあります。 Okay, so here this is the certificate given by the Vedas to Nachiketa directly. これは直接ナチケータがベーダから、証明書を受け取ったということです。 Like when we go to some school or universities, then we get a certificate. 私たちが学校や大学を卒業すると、その証書をもらいます。 Okay, the school or university will give a certificate to us. Okay, this person has studied this course. 学校や大学は修了すると、この人はこのコースを、勉強しましたということで証明書をいただけます。 Similarly, here the Veda directly giving the certificate to Nachiketa that this person called Nachiketa has attained the Brahman. これと同じように、ナチケータもベーダから、この人はブラフマンを到達したということで証明書をもらっています。 Okay, so this person called Nachiketa has got the realization of Brahman. このナチケータという人物はブラフマンの悟りを得たと述べます。 Okay, now the question will come, how he attained the state of realization? しかし、そう聞くと、どのようにして彼はその悟りの状態に達したのかと聞きたくなります。 Okay, how did he attain the state of Brahman? どうやって彼はブラフマンの状態に達したのですか？ Okay, then Upanishad is saying, Etam vidyam labdhva, having gained this knowledge. そして、ウパニシャットが述べるのは、それはこの知識を得たことで、そのように答えます。 Etam means this. エータンというのはこれのことです。 Okay, vidya means, so as you know, it is knowledge. ビッティアンというのはご存知のように、知識や知恵のことです。 Okay, labdhva means having gained. ラットワというのは獲得して、という意味です。 Okay, having acquired. 入手してという意味です。 So having acquired this knowledge of Brahman, Nachiketa has attained the Brahmanhood. この、ブラフマンの知識を得て、ナチケータはブラフマンの状態になりました。 Okay, now the question will come, who taught him this knowledge of the Brahman? では、そのブラフマンの知識は誰が教えたのでしょうか？ Okay, so that he got the enlightenment. そうやって教わって、悟りが得られたような、それは誰が教えたのでしょうか？ Okay, who is the teacher? 誰が先生だったのでしょう Okay, か？ so is there any teacher on this planet who gave him this knowledge? この地上には、この種の知識を教えることができる先生はいるのでしょうか？ Of course, his father was also a teacher. もちろん、ナチケータのお父さんは先生でした。 So he went to different schools and also studied. そして、別の学校に行って勉強もしました。 Okay, but who is the teacher
for him for achieving this Brahma Vidya. しかしブラフマビッティアを得ることができた、それを得ることができた、それを教えた先生は誰でしょうか。 Okay, the first word of this verse you can see here, Mrityu Proktam. The first word and second word, Mrityu Proktam. 一番最初と2番目の言葉はムリティオプロクタンとなっています。 Okay, the very first word of this verse is Mrityu. この施設の一番最初の言葉はムルティウです。 Okay, Mrityu means basically the word meanings death. ムルティウというのは基本的にそれは死のことを表します。 Okay, so now the death is the teacher. 死が先生です。 Because here the death means Lord Yama. そしてここで死と言っているのはヤマ神のことです。 Okay, instead of Lord Yama, the verse says Mrityu. ヤマ神という代わりに施設は死と呼んでいます。 Okay, so Prokta means taught. プロクタというのは教えた。 Okay, we always say Upadishtam. Mrityunam Upadishta means taught by the Lord of Yama. ヤマ神によって教えられた。 Okay, so Mrityur Prokta, you can see Mrityunam Upadishtam. Mrityunam Proktam, taught by or advised by Lord Yama. それはヤマ神から教えられた。ヤマ神によってそれはそのように示されたということです。 Okay, every time I say, so when you hear the Sanskrit word, don't try to run away. サンスクリット語を聞いてもどうか逃げないでください。 Okay, so have love and respect for Sanskrit language サンスクリットを愛して敬ってください。 so that you can get the meaning more profoundly. そのようにしたならばもっと深い意味が得られます。 Okay, no other language can give you that profundity as Sanskrit language can give you. サンスクリット語が与えてくれるような深遠な意味や教えは他のどの言語もできません。 Okay, and if you give little interest, you can study Sanskrit very easily. そしてもし自分が少し、そのサンスクリット語に対して興味を持てば、学ぶのが簡単になっていきます。 Okay, I can say Sanskrit is the easiest language in the whole world. サンスクリット語は、全世界で一番簡単な言葉だと言ってもいいくらいです。 Okay, because it is most scientific language. なぜならばそれは最も科学的な言語だからです。 Okay, so have some little bit love and respect for Sanskrit language. ですからこのサンスクリット語に対して少し愛と尊敬を、払っていただくようお願いします。 Okay, Mrityunam Prokta, Mrityunam Upadishta means advised by Lord Death. それはヤマ神から、教えられて助言されて。 Okay, so you can ask the question, did Nachiketa attained only by received the theoretical knowledge from Lord Yama? そして、彼ナチケータはヤマ神から理論的な知識だけを受け取ったのでしょうか。 Okay, so Lord taught him some theoretical knowledge and he got the realization. Is this the story? ナチケータはヤマ神から理論的な知識を教えてもらい悟りを達成したという話なのでしょうか。 Okay, for that here the verse is saying, Krutsanam yoga vidhim labdva cha. So not only the theoretical knowledge, but also he received the practical knowledge. そして言うのは理論的な知識だけではなく実践的知識も得たとあります。 Okay, so here you can, if you in our when we studied the Bhagavad Gita, we have studied the two words, Brahma Vidya, Yoga Shastra. バガワットギーターを勉強するとブラフマビッティア、ヨーガシャーストラという2つの言葉が出てきます。 Okay, in every chapter at the end we say, what do we say? Brahma Vidya, Yoga Shastra, Brahma Vidyayam, Yoga Shastre, Sri Krishna Arjuna Sambade, Prathamodhyayah, Dvitiyadhyayah. We say, so the Yoga Shastra and Brahma Vidya, these are the two top topics of the Vedanta. バガワットギーターのそれぞれの、章の終わりに必ず、ブラフマビッティアと、ヨーガシャーストラという言葉が出てきますが、それは、ベーダンタの教えである、それがベーダンタの教えであるというように、示っています。 Okay, Brahma Vidya is the theoretical knowledge which gives us the knowledge. ブラフマビッティアというのは理論的知識のことで、
それは私たちに理論的な知識を教えてくれます。 And Yoga Shastra is to be practiced for achieving, to establishing the knowledge. そしてヨーガシャストラの方は実践的知識の方で、それは知識を確立するために使うべき知識です。 So in this Kathopanishad, Lord Yama, he gives both the Brahma Vidya and Yoga Shastra. そしてこのパタッパニシャートにおいては、ヤマ神はブラフマミッティアもヨーガシャストラの知識も両方とも教えてくれています。 Okay, these two are one set. これら2つは一つの一揃いの一組になってい Okay, ます。 for that, so here the Upanishad is saying, Krutsanam. Krutsanam means in totality. そのためにウパニシャットではクルッチナムという言葉を使っていますが、 Okay. それは全体としてという意味です。 Okay, Krutsanam means totality. クルッチナムというのは全体的にの意味です。 Okay, or wholly. または完全に。 Okay, so he received the whole theory and practice of the knowledge. 彼は死の神からすべての理論と実践的知識を受け取りました。 Okay, so he has received the whole knowledge and the practice from Lord of the Death. すべての知識と実践を死の神よりもらったとあります。 Okay, now concentrate the word Yoga Vidhim. The word is Yoga Vidhim. そして次はヨーガビディンという語に注目してください。 Okay, Yoga, you know the Yoga, you know very well Yoga. ヨーガビディンのヨーガは皆さんよくご存知のヨーガです。 Vidhim. Vidhim means method. ビディンというのは方法のことです。 Okay, so Yoga Vidhim means the method of yoga. ですからヨーガビディンはヨーガの方法です。 Okay, now we'll ask the question, what type of enlightenment is it? そしてそれは一体どんな種類の悟りなのかと疑問になります。 Okay, what is the process of this enlightenment? その悟りの得られる過程というのはどのようなものなのでしょうか。 Okay, here he gives some very difficult topics, so you have to understand here. ここで答えられているのは難しい主題ですので、理解に努めることが必要になってき Okay, ます。 so here few technical words he is giving. ここでいくつかの専門的な用語が用い出されています。 The one word here is giving here, Virajaha. そのうちの一つはビラジャハという言葉です。 Second word is Vimrutyuhu. 2番目の言葉はビムルッティウフという言葉です。 Okay, so Virajaha son Vimrutyuhu Brahma Prapti Abhut. So he became free from Rajas quality. 彼はラジャス質から解放された。 Okay, Viraja means free from Rajas quality. ビラジャというのが彼はラジャス質から解放された。 Then again, Vimrutyu. Vimrutyu means free from the death. そしてビムルッティウというのが死から解放された。 Okay, so he become free from Rajas quality and free from the death, then attained Brahman. 彼はラジャス質から解放され、そして死から解放され、そしてブラフマンに達したとあります。 Okay, so today you have to understand very important these two words, Vimrutyu and Viraja. 今日皆さんはこれら2つの重要な言葉、ビムルッティウとビラジャハを理解してください。 Okay, Vimrutyu means free from death. ビムルッティウというのは、死から解放されていることです。 Okay, now we will ask the question, how anybody can be free from the death? そう聞くと、一体誰が死から解放されるだろうかと思われるに違いありません。 Okay, as we know the logic, anyone who has taken birth has to face the death. 生まれたものは必ず死に直面しなければなりません。 Okay, this is a normal logic of the world. If anybody has taken birth, that person has to face the death. これは、通常の、理論でよく知られていますが、生まれた人は必ず死ぬことになります。 Okay, in that case, how Nachiketa become free from the death? そうであれば、ナチケータが死から解放されたというのはどのようにして可能でしょうか。 Okay, this is a point you have to understand. この点を理解せねばなりません。 Okay, so we have to understand here what is
the death? これ私たちは理解せねばなりませんが、死とは何でしょうか？ Okay, when you say mrityu is death. ムルティウが死のことです。 Then what is the death? では死というのは一体何でしょうか？ Okay, here death. Here there are three things are put together called death. 3つのものを合わせたものが死です。 Avidya, kama, karma. Avidya 1, kama 2nd, karma 3rd. 1番目は、アビッティア、2番目はカーマ、3番目はカルマです。 Okay, so avidya means ignorance. アビッティアは無知のことです。 Kama is desire. カーマは欲望のことです。 Karma is action. カルマは行為のことです。 These are the three nuts. これらは3つの結び目です。 Okay, what we say we have studied as before Lord Yama said Granthi. 以前、ヤマシンがこの結び目のことをグランティと言っていました。 Okay, these nuts or the Granthis, the three Granthis are called Mrityu, the death. これら3つの結び目のことを死と言っています。 Okay, so the physical body death is not the real death. 肉体の死は本当の死ではありません。 Why? Because the body die, again the new body comes up. なぜならば、肉体が死ねば、また新しい体が生まれるからです。 Okay, our gross body is not a permanent thing. 私たちの肉体というのは永遠のものではありません。い Okay, it may die at any moment. つ死んでもおかしくないものです。 But this is not the death for the soul. しかしそれは魂に対しての死ではありません。 Okay, the soul gets into another body. 魂はまた別の体に入ります。 So the cycle of birth and death continues 輪廻転生が続きます。 because this Granthi, the avidya, kama, karma, it is there. なぜならばそこからは、この3つの結び目であるアビッティアカーマカルマがなくなっていないからです。 Okay, if one is free from these three nuts, then one is called immortal. もしそれらの3つの結び目をなくすことができる人がいれば、その人は不死の人です。 Have you understood this word? Vimrityu. Vimrityu means without, devoid of the death. この、ビムルっていう、その死を免れたという意味の言葉についてはお分かりいただけたでしょうか。 Okay, if you can get away from the shackle of this avidya, kama, karma, ignorance, desire and action, then you got the immortality. もし、その無知と欲望と行為という、その輪から逃れることができるならば、それは不死を得られたということです。 Okay, no one can remain in this physical body for a long time. 誰もこの、肉体、物質的な肉体には長い間とどまることはできません。 Okay, even Rama came to this world, Krishna came to this world. So everybody, their body has to finish. ラーマ神もクリシュナ神もこの地上に降りてきましたが、それでも彼らの肉体も終わらねばなりませんでした。 Okay, so the gross body of Rama and Krishna has finished as Ravana and Kamsa. ラーマやクリシュナ神の肉体であってさえ、ラーバナやカムサの肉体と同じように終わりました。 So we don't expect the immortality of the gross body. ですから私たちはこの、肉体、巨大な体に対する、永遠性は望むことはできません。 Okay, I, the soul, the Atma is immortal. 魂である私、アートマンである私は死の存在です。 Okay, whether I do something or I don't do something, the immortality of Atma is already there. 私が何かをしたとしてもしなかったとしてもアートマーの、不死であることというのは同じようにそこにあります。 Okay, even a mosquito, a fly, a bacteria also immortal. 蚊や肺やバクテリアであってさえ不死の存在です。 Okay, but that immortality, that person cannot realize. しかしその、不死であることはその当人は悟れません。 Why? Because of this ignorance. なぜならば無知があるからです。 Okay, because of the ignorance, this person has lots of desires. 無知があるためにその人はたくさんの欲望を持っています。 And because of the desire, we keep on doing the action. そして欲望があるために私たちは行為を途切れなく行っていきます。 Okay, so this is called the series of avidya, kama, karma, ignorance, desire and action. その
一連のことをアビッティアカーマカルマと言っていて、後欲望行為のことです。 Freeing from all these three, it is called the immortality. それら3つから全て解放されることを不死と言っています。 Okay, I hope you have understood the word Vimrityu. リムルッティウという言葉の意味を分かっていただけたことを願っています。 Okay, now similarly the word Viraja is to be understood. そしてそれと同じようにビラジャという言葉についても理解したいと思います。 Okay, V means without. ビラジャのビは、ない、なしにということです。 Okay, so Raja means the Rajas quality. そしてラジャというのはラジャス質のことです。 Okay, Viraja means Vigata Rajaha, the devoid of Rajas quality. このビラジャというのはラジャス質がないことです。 Okay, so Vigata means it has gone away, the Rajas quality has left. ビガタというのはラジャス質が去った、なくなった。 Okay, gone means where? なくなった、去った、どこに去ったのでしょうか。 Okay, till the death, the Rajas quality will not go away. 死ぬまでラジャス質はなくなりません。 Then how do you say the Rajas quality has left? では、なくなったというのは一体どのような意味で言ったのでしょうか。 That means this Rajas quality is not creating any confusion in our life. それはラジャス質が私たちの人生に混乱をもたらさなくなったことの意味です。 Okay, when this Rajas quality doesn't create any problem in our life, this is called Viraja. ラジャス質が私たちの人生に問題を作らなくなること、それがビラジャです。 Okay, so what is the problem with this Rajas quality? しかし、ラジャス質というのは一体何が問題でしょうか。 Okay, Rajas quality brings all sorts of action in our life. ラジャス質はあらゆる種類の行為を人生に持ってきます。 Okay, we cannot remain without doing any action even for a moment. 私たちは一瞬も何か行為せずにはとどまることはできません。 Okay, this is the problem that because of this Rajas quality, we cannot remain one moment silent. ラジャス質があるために私たちは1分も静かではいられません。 Okay, the Rajas quality is always acting inside us. ラジャス質は常に私たちの内で活動しています。 But you will say, is it not a good thing that we are always active? It is not a good thing. しかし私たちが常に活動的であるということは肯定的な良いことではないですか。 Okay, the Rajas quality brings both the Papa and Punya in our life. ラジャス質は私たちの人生にパーパとプニャ両方を持ってきます。 Okay, Punya means the good deed, the good action we conduct is called Punya karma. 良い行い、私たちが行う良い行いのことをプニャと言っています。 Okay, the Papa karma means the evil action we do is called Papa karma. そしてパーパカルマというのは誤った行いのことです。 Okay, the negative action, so we do, that's called Papa karma. 私たちが行う否定的な行為をパーパカルマと言っています。 Okay, so the Punya karma, what we do Punya karma, it brings the result where we enjoy the life. そしてプニャカルマがもたらすのは私たちの人生における楽しみです。 And when we do Papa karma, the negative action, then we get the negative vertical result. そしてパーパカルマを行うとそれは否定的な結果をもたらします。 Okay, we suffer in this life because of this Papa karma. 私たちが人生で苦しむのはこのパーパカルマが原因です。 And both these negative and positive actions, they are brought by this Rajas quality. そしてそれら両者肯定的な結果も否定的な結果ももたらすのはラジャス質です。 Okay, also we can say in different languages, it's called Dharma, Adharma. 別の言い方をすればそれらはダルマとアダルマです。 Okay, we do Dharma and Adharma because of this Rajas quality. 私たちが徳であるダルマを行うのも徳であるアダルマを行うのもラジャス質が原因です。 Okay, at the beginning of the Upanishad, Nachiketa asked question to Yama. You remember this question? ウパニシャップの初めにナチケータがヤマシにした質問を覚えていらっしゃるでしょうか。 Okay, Dharmat Anyat
adharmat anyat. So what is that which is not considered as dharma and not considered as the adharma? ダルマでもダルマでないもの、アダルマでないもの、アダルマでもないもの、それは何でしょうかと尋ねています。 Okay, because both the dharma and adharma, it brings to our cycle of birth and death. なぜならば、ダルマもアダルマも輪廻転生をもたらすものです。 Okay, so I have to free from both dharma and adharma simultaneously. ですから私は同時にダルマからもアダルマからも逃れたいのです。 Okay, so viraja, here viraja means, so devoid of rajas quality means away from dharma and adharma. ラジャス質がないことは、ビラジャはダルマもアダルマもないことです。 Okay, because even if you continue the dharma, then you will have a next life to enjoy those dharma. なぜならば、その、肯定的なダルマを行ったとしても、次のせいでその結果を受け取ることになるからです。 Okay, so if you, of course if you do adharma, then you have to take birth to suffer those adharma. そしてもちろん、アダルマの方を、不徳な否定的な方を行えば、その結果を苦しむために生まれてきます。 Similarly, if you do lots of dharma, then so it will have a punya karma, lots of punya karma. たくさんの、良い行い、ダルマを行えば、良い結果、プニャが多く得られます。 Then you have to take birth again only to what you call to get those good result in the next life. そして次のせいでその良い結果を受け取るという目的のために再び生まれてくることが必要になってきます。 Only to enjoy in the next life, you have to take birth. ただ楽しむというその結果を楽しむという目的で生まれねばならなくなります。 So the samsara doesn't end. そこでは輪廻転生は終わりません。 Okay, samsara means the cycle of birth and death. サンサーラというのは、誕生と死の繰り返しのことです。 Okay, samsarati iti samsara. It goes on and on and on. それは、サムサラティと言っていますが、ずっとずっと続くものです。 Okay, the rajas quality will continue for future and future life. ラジャス質は何世もわたってずっと続いていきます。 Okay, that's why here the sadhaka has to get rid from this rajas quality. ですから、サーダカは、不動者はこのラジャス質は取り除いてしまうことが必要です。 Okay, it's not that totally throw the rajas quality, but don't get a trouble from the rajas quality. それは完全にラジャス質を捨てるということではなく、ラジャス質によって問題を受けないようにするということです。 I hope you understood these two words, viraja and vimrityu. ビラジャとビムルティウの2つの言葉を理解していただけたことを願っています。 Okay, so viraja means if you get away from the rajas quality, then you will get the first is sattva quality. ビラジャ、そのラジャス質を逃れることができれば、まずサットバ質を得られます。 Of course, we are not talking about tamas. The tamas is not at all the topic to be discussed in the Upanishad. もちろん、タマス質のことはウパニシャットで扱うことはしない質です。 Okay, tamas quality, the people who have tamas quality, they have no entry to the spiritual world. タマス質を持っている人は、その悟りの道に入ることすらできません。 Okay, so the people who have tamas quality, they cannot study the scriptures, they cannot get into the spiritual world. タマス質を持つ人は、聖典の世界、そして悟りの世界を求めることはできません。 So this topic of the tamas is not at all talked here. ですから、タマス質についてはここでは全く述べられていません。 Okay, so the rajas topic is talked here because rajas is the topic, what you call quality, which take away from our study. ラジャス質がここで主題になっているのは、このラジャス質が私たちを勉強から離してしまうものであるからです。 Okay, if you can be away from the rajas quality, then you will get into the sattva quality so that you can study the scriptures. ラジャス質から離れることができれば、私たちはサットバ質に入りますので、そうすれば聖典の勉強ができます。 At the later stage, even the sattva quality also you can give up. そしてその後にはサットバ質さえ捨て去ることになります。 Okay, now here the topic is, so how to get away from the rajas quality? 今ここで問題としているのは、どうすれば
ラジャス室から逃れられるかという点です。 Okay, even last time also the question was there. I am so busy that I don't have time to study. 前回もご質問にいただきましたが、忙しすぎて聖典を勉強する時間がないという内容でした。 Okay, I am busy means you have been carried away by the rajas quality. 私は忙しいというのはラジャス室によって連れ去られてしまっているということになります。 Okay, this is the main trouble we receive from the rajas quality. それが私たちがラジャス室から得る一番大きな問題です。 I am so busy that I don't have time to study or I don't have to go for the yoga. 私は忙しすぎて勉強する時間やヨガをする時間がありません。 Okay, that means the rajas quality is capturing you. ということはつまり自分はラジャス室に捕まってしまっているということです。 Okay, now after you listen the story of Kathopanishad, then what people say? そして今、カタパニシャットの話を聞いた後、聞いた人は何というのでしょうか。 Okay, when you hear the entire story of Kathopanishad, what people say? カタパニシャットを聞くと、皆さんはどういうのでしょうか。 Okay, it is only the people like Nachiketa, those are the lucky people. それは、ナチケータのような、幸運な人のためだけのことです。 Okay, so they are the chosen few people who can get the enlightenment. 選ばれた幾人の人だけがこの悟りというものを得られます。 Okay, I am not so lucky person. 私はそこまで幸運ではありません。 Okay, so people like Nachiketa or Arjuna, they are the lucky people. ナチケータやアルジュナのような人が幸運な人です。 I cannot meet the great teacher like Lord Yama. 私は山先生のような偉大な先生には出会うことはできません。 Okay, Nachiketa could reach Yamaloka and learned directly from Lord Yama. ナチケータは、山神の世界にたどり着いて直接山神から教わることができました。 Similarly, Arjuna was very lucky that Lord Krishna become his charioteer. そしてアルジュナの幸運にも、クリシュナ神自身が自分の旅者となってくれました。 Okay, and Krishna taught the entire Gita to Arjuna sitting on his chariot. そして馬車に座ってギータすべてを教えてくれました。 Okay, but I am not like that lucky person like that. しかし私はそのような幸運な人間ではありません。 Okay, if you think that you are not a lucky person like Arjuna or Nachiketa, then listen what the scripture is teaching. もし、自分は、ナチケータやアルジュナのように幸運ではないと考えるのであるならば、次に、ヴェダが言うことをどうぞ聞いてください。 Okay, then listen what Veda says for you. あなたのためにヴェダが言っていることをこれから聞いてください。 It's a very beautiful, the last sentence of this verse is very beautiful. これは、施設の最後にあるとても素晴らしいことです。 Okay, the Veda says, Anyaha api yaha adhyatmam evam vit sa api evam eva bhavati. Anyone whoever he or she may be, if that person realizes the self, then that person can attain the Brahman. 言っているのは、その人が彼または彼女が誰であったとしてもその人が自己を悟れば、ナチケータのように、ブラフマンに到達することができると述べています。 Okay, if you can realize yourself that as a Brahman, then you can establish into Brahman. もし、自分が、自己をブラフマンだと悟ることができれば、ブラフマンに、自分は、そこから、不動の状態を達することができます。 Okay, like Nachiketa. それは、ちょうどナチケータが行ったようにです。 Okay, Nachiketa realized his Atma is Brahman. ナチケータは自身のアートマンがブラフマンであると悟りました。 Okay, this point Bhashyakara beautifully explains. その点を、バーシャカーラは注釈者は、素晴らしく説明しています。 Okay, na kevalam Nachiketa eva. Don't think that Nachiketa only attained the liberation. ナチケータだけが悟りを得られたと、
そのように考えないでください。 Okay, I cannot attain, only Nachiketa, people like Nachiketa can attain the liberation. 私には達成できません。ナチケータの人だけが解放を得られるのです。 Okay, Anya apihi Nachiketo vat atmavit. Anyone else also can attain the liberation. 誰であっても、他の人誰であっても解放は得られます。 Okay, he's not saying that only those people who go to Lord Yama and learn, only they can get the liberation. He doesn't say. ヤマ神のところに行って学んだ人だけが解放を得る、そのようには言いません。 Okay, anyone else can also attain the liberation. 他の人誰であっても解放というのは得られるものだと述べています。 And what is the condition? ではどんな条件があってのことでしょうか。 Okay, if you can realize yourself as Brahman, then you can establish in the Brahman. それは、自身をブラフマンだと悟れれば、そのように悟ることができれば、自分はブラフマンに到達できます。 Okay, this is what Nachiketa did. それはちょうどナチケータがしたことです。 Okay, last time some students they say we don't have enough time for question and answer. Please give us more time. 前回授業で十分な質問、質疑応答の時間がなかったので、もうちょっと時間を増やしてくださいと言われました。 Okay, in fact, so in the next class we will get into the more detail about the commentary. So we will close here the study. 次回、もう少し詳しく注釈を勉強していきますので、今日は、勉強の内容は、この辺で、途中で区切りたいと思います。 Okay, so by keeping the study here, we will get into the question and answer session. これから、勉強の内容は、ここまでにして質疑応答に入ります。 Okay, if you have any questions, you can ask. どうぞ、質問が、ある場合はこれから聞いてください。 Since I sent the message 30 minutes before that from 8 o'clock we'll take. The first question is from Manila San. Can I read for her? How can we be without dharma? Without adharma, I think. Without adharma. How can we be without adharma? Means what type of action I should do so that I can be always in dharma? So that's the question. And that she's right. How can I be without dharma? Dharma. Okay. ダルマ、そのマニアさんから質問ですが、どうやったら、ダルマなくいられるというのでしょうか。 Okay, here you see when we study the Upanishad, what Upanishad is teaching us? バニシャットを学ぶとき、バニシャットが教えることはどんなことでしょうか。 Okay, adharma is definitely not a good thing. アダルマは間違いなく、良くない否定的なことです。 Even dharma is equally bad. そしてダルマであってさえ、同じように、それは否定的です。 This is the point here. See, adharma, we know adharma is a wrong thing. アダルマの方は、不徳の方は誤っていると私たちにもわかります。 Anybody knows adharma is not a good thing. 誰であってさえ、不徳は、良くない否定的なことだと理解できます。 But here, the Kathopanishad is teaching here, even dharma is not a right thing also. しかし、カタパニシャットでは、ダルマの方も徳の方も正しくないのだと教えています。 Okay, because if you continue dharma, then you have to take birth again in the future to enjoy. なぜならば、ダルマを行えば、再びまた生まれて、そしてそれを、楽しむ必要が出てくるからです。 Okay, if we do more adharma, then we get the lower birth. もし私たちがより多くの、アダルマを不徳を行えば、より定時の、その生まれを得ることになります。 Okay, we will get the body of the animals. 動物の体を得ます。 Okay, the lower body, lower than human beings, the body we will receive. 人間の体よりも、定時の体、動物の体などを私たちは受け取ります。 By doing the adharma. それは私たちが、不徳であるアダルマを行った場合です。 But by doing the dharma again, we will get the, of course, little higher bodies. ダルマを行うことによって
より工事の体が得られます。 Okay, it's like giving an example. You are caught up with the iron chain, or you are caught up with the gold chain. それは、例として挙げられるのは、鉄の鎖で縛られるか金の鎖で縛られるかという点です。 Okay, by caught by the iron chain, we feel depressed. 鉄の鎖で縛られてしまえば私たちは苦しくなります。 But when we are given the what you call ゴールドチェーン。 gold chain, then what happens? We are very happy. しかしもし金の鎖で縛られたならば私たちは喜びます。 Okay, so but both are chain only. しかし両者とも鎖には変わりありません。 Okay, whether gold or iron, both are chains. 金であっても鉄であっても、それは鎖です。 Because again we have to take birth to enjoy or to suffer our deed in this life. それは、私たちは、その、結果を、苦しんだり楽しんだりするためのいずれかのためにまた再び生まれてくることになるということです。 Then what type of action I should do? そうであれば一体どんな種類の行為をしたらいいでしょうか。 So this is called the karma yoga. それはカルマヨーガと言われます。 Karma yoga means I am doing the action not for myself but for pleasing the Lord of the universe. カルマヨーガというのは私は行為を自分のためにしているのではなく全世界の主を喜ばせるためにしているという姿勢です。 Okay, I don't want to get the result for my action. 私は自分の行為の結果の中に入りたくありません。 Okay, if I am doing some good karma, so let it also go away and I don't need it. もし私が良いカルマを行ったとしてもそれは私の元から立ち去ってほしい。私はそれは必要ではありません。 Okay, this is called Sri Parameshwara Prityartham for the pleasure of Lord of the universe. それは全世界の主を喜ばせるためにと述べています。 Okay, I am doing all my action for pleasing the Lord of the universe. 私はすべての行為を全世界の主の満足のために喜ばせるために行います。 Because this is when we study the Moksha Shastra. Moksha Shastra means Upanishad. We will get this kind of knowledge. それは私たちがモークシャシャストラをつまりウパニシャットですがそれを学んだ時に得られる知識です。 But when we study Dharma Shastra, then dharmas are important so that we will get the higher and higher bodies. しかしダルマシャストラを学んだ場合そこで重要なのはダルマですのでそのダルマを得て私たちはより高次の体を得ていくことになります。 Okay, Manasan understood? お分かりいただいたでしょうか。 Okay? Okay. The next question is from Chamaru-san and then Satoi Nakamura-san. But Chamaru-san requested to ask Satoi Nakamura-san's question first, then Chamaru-san. はい、Nakamura-san. 里江中村さんからの質問です。ウパニシャットはブラフマビッティアが主題でしたが、ベーダの主題についてもう一度教えてください。Okay. So Veda, when you say Veda, it is the meaning is the encyclopedia of knowledge. ベーダの言葉の意味は知識の百科事書です。 Okay, when you say the word Veda, what does it mean? ベーダの言葉の意味は何でしょうか。 The encyclopedia of knowledge. それは知識の百科事典です。 Okay, so the Veda is coming from the root vid, to know. ベーダはビット知るという語根から来ています。 Okay, Veda means the book of knowledge. ベーダは知識の本です。 Knowledge means all branches of knowledge is knowledge. 知識といった場合、それはあらゆる分野の知識です。 So in Veda, all branches of knowledge are there. ベーダにはあらゆる分野の知識があります。 But when we say Upanishad, it is only the Brahma Vidya. しかし、ウパニシャットといった場合、それはブラフマビッティアだけを扱います。 Okay, all types of knowledge are not there in Upanishad, only Brahma Vidya
the knowledge of Brahman, it is there. ウパニシャッドにあらゆる種類の知識があるというものではなく、そこにあるのは、ブラフマビッティア、ブラフマンの知識になります。Okay, that is the difference between the knowledge of Upanishad and the knowledge of the whole Veda. それがウパニシャッドと、ベーダ全体の、違いになります。Okay, Upanishads are a very small part of the Veda. ウパニシャッドは、ベーダのとても小さな部分です。Okay, Vedas are very voluminous books. ベーダというのは、非常な分量のある本です。 But Upanishads are a very small part of the Veda. しかしウパニシャッドというのはベーダのごくわずかな部分です。 Okay, so there the topics are how to realize myself. そこで扱う主題というのはどうやって自分を悟るか。 This is called Brahma Vidya. その知識の内容がブラフマビッティアです。 Okay. じゃあジャマさんの質問ですね。はい、サットバ、ラジャス、タマスの3つの性質があるんですけれども、そのうちのラジャスだけがダルマ、アダルマとかを作るのでしょうか。で、ちょっと私も質問したいんですけど、ラジャスの時間っていうのは前24時間のうちにその8時間ずつが望ましいっていうふうにおっしゃってたんですけれども、ラジャスのその時間のプララブダも時間もプララブダで決まってるんでしょうかっていうちょっと私の質問をちょっと足したんですけど、まずラジャスだけがダルマカルマ作るんでしょうか。Okay, the two different, because your question and the question of Chamarasan are totally different. So first let us see what is Chamarasan said. もう一回Chamarasan。チャマラさんは、ラジャスだけがダルマとアダルマを作るのでしょうか。So here the tamas is only you are surrendering to enjoyment. 今のご質問ですが、タマスの質というのは、自分が、楽しみにだけ、入ってしまっている、楽しみにだけ自分を使ってしまっていることがタマス質です。Okay, you are totally wasting your time and energy by being in the tamas quality. タマス質にいることで、自分は自分の時間と勢力を完全に無駄にしています。Okay, so then the topic doesn't arise for the tamas quality. そして、タマス質ですので、タマス質に関しては、全く、その議論する余地がありません。Okay, and sattva quality, of course, sattva quality also creates the dharma by doing certain dharmic activities. そして、サットバ質もまた、そのサットバ質の行為を、ダルマの行為を行うことによって、ダルマの結果をもたらします。But here the topic is rajas quality. Rajas quality, it creates all the action inside us. しかし、ラジャス質というのは私たちの行う行為すべてのことです。Okay, all the actions are created because of the rajas quality. あらゆる行為というのはラジャス質のために起きます。And that's why the actions are divided into groups. ですので、行為というのは2つに分けられます。Okay, dharma and adharma. ダルマとアダルマです。Okay, because rajas quality does the action and all the actions are divided into either of these two groups. ラジャス質は行為のことですので、この行為はすべてダルマかアダルマかに分けられます。Okay, that's why we say, so you are what you call either doing the dharmic activities or you are doing the adharmic activities. その場合、行う行為はすべて、ダルマかアダルマかのどちらかになります。Okay, 高井さん、ちょっとそれについてちょっと私も付け加えたいんですけど、24時間ずっとラジャスってないじゃないですか。Okay. はい。でその時間でラジャスとサットバっていうのは自分でコントロールできるんでしょうか、それともプララブダで決まってるんでしょうか。So here, when we say we have 24 hours and we need to use this 8 hours. 私たちにある1日24時間のうちで8時間ずつを、それら3つの質のために使うべきです。Okay, here we have to make a plan to utilize. 私たちはそれを活用するための計画を立てる必
必要があります。 Okay, 8 hours we need to take care of our body. 8時間は体のためにです。体の世話のためにです。 Okay, we have to sleep. 例えば睡眠です。 Okay, we have to take care of the entire body. So that is called the tamasic, using the tamas quality. 体の、世話をしていくのが、タマス質を使った、内容になります。 Okay, and we need to work in the daytime. So that is called the utilizing the rajas quality. そして日中働く必要がありますが、それはラジャス質が、ラジャス質の内容です。 Okay, and usually there is no time for sattvic time. そしてサットバ質のための時間というのは通常はありません。 Okay, usually the night is for tamas and the daytime is for rajas. 夜はタマス質のためで、そして日中はラジャス質のためにあります。 Okay, we have to make a special effort to make the time for sattva. 私たちは、特別な努力をしてサットバ質のための時間を生み出す必要があります。 Okay, so morning 4 hours and evening 4 hours we have to find time for sattva quality. 朝方の4時間と夕方の4時間はサットバ質のために使うよう私たちは努めねばなりません。 Okay, here we have to make an effort, and it is not there in our prarabdha karma. ここでは努力が必要です。私たちのプララブダカルマにはないからです。 Okay, so the prarabdha karma, what is there, and making an effort, what is there, is two different things. プララブダカルマであることと、努力せねば、起きないことは別々の事柄です。 Okay, so never think that the enlightenment is there in the prarabdha karma. 悟りがプララブダカルマの中にあると期待することはできません。 So sattvic activities also, it is not there in the prarabdha そ karma. してまたサットバ質の活動もプララブダカルマにはない事柄です。 Okay, you have to make effort to get the time for sattvic activities. サットバ質の活動をするためには、努力が必ず必要になってきます。 Okay, understand, yes. 先生、中村さんの茶丸さん、ありがとうございます。よくわかりました。Next is Anil San's question. It is so easy to receive knowledge by listening the story that there is Nachiketa and he did such and such thing. Here my whole effort to realize that I am that Nachiketa. Though it sounds so simple, this appears to be the most difficult task to realize that Lord Yama is giving me this knowledge, keeping me as Nachiketa. I want to know what is obstructing me to realize this. Okay. 今、アニーさんが質問だったのですが、そのナチケータの話を聞いて、そしてナチケータがしたように私も、悟るべきである。私は、自身がナチケータであると自分自身を見なして、そしてヤマ神から教わったように悟るべきである。そのようにするというのは、それ自体は非常に簡単なことのように思われましたが、しかしそれでも私を妨げているのは一体何でしょうか。 Okay, in fact, we will study detail about the meaning of Nachiketa in the next class. ナチケータの、その言葉の意味は次の授業で勉強しますが、 In detail, we will study how the word has come. ナチケータという言葉がどのように来たものなのか、次のクラスで詳しく勉強する予定です。 Okay, but here, not to understand here. Here, na means not. ナチケータのなは否定のなです。 Okay, so here the chiketa. So chayana, the chayana, agni chayana means doing the yajna. アグニチャヤナというのは、ヤジナを祭祀を行うことです。 So here is saying that I am not interested in this karma. 私はカルマに興味はありません。 Okay, so na, here is saying I am not interested. なというのは興味がないと言っています。 Okay, so that means what you are interested. では自分の興味があることは何でしょうか。 I want to get into the wisdom. 私は、知恵
を得たい、知恵の中に入りたいのです。 Okay, not bound by the action. 行為に縛られたくはないのです。 Okay, so this is the general meaning of Nachiketa. それが、ナチケータの、大まかな意味です。 Okay, so not get bound by the karma and get away from the karma, it is the topic. カルマに束縛されたくない、カルマに束縛されないで、そこから逃れるということがそこでの主題です。 So by studying the Akhyayika, the story, this inspires us to go for the enlightenment. この物語、アーキャイカを勉強することによって、私たちは、この勉強に対して、勉強しようと、その鼓舞されます。 Okay, as you know, the story started. There was a the young boy named Nachiketa. 物語はこう始まっています。幼い、男の子、年若い男の子、ナチケータがいます。 Okay, his father name is Vajasravas. そしてナチケータの父のお父さんの名前はワージラシラバスです。 Okay, he was doing a yajna. そしてこのお父さんはヤジュニャを行っていました。 Okay, what kind of yajna he did? どんな種類のヤジュニャでしょうか。 Okay, he did the yajna named is Vishwajit yajna. 彼が行っていたヤジュニャの名前はビシュワジート・ヤジュニャという名前のヤジュニャです。 Okay, the Vishwajit yajna, what the great emperor Raghu did. ラグーという偉大な王が行ったのと同じヤジュニャです。 Okay, Vishwajit yajna, the speciality is that a person has to give up everything one possesses. That is called Vishwajit yajna. ビシュワジート・ヤジュニャはどんなことをするヤジュニャなのかといえば、自分の所有物をすべて放棄するヤジュニャです。 So Vajasravas, he gave away everything he had. ですからワジラシュラバサは自分の持っているものをすべてあげてしまいました。 And finally, he had few old cows. そして最後に残ったのは何頭かの年老いた牛たちです。 Okay, so those things also he has to give up. そしてそういったものもすべて諦めてあげてしまうことになります。 So he started giving those old cows to the people. そしてその年取った牛たちを人々にあげていきました。 And that time, this young Nachiketa, so he said, oh, if my father is going to give these things to as a donation, then he will not get dharma, he will get papa. そしてそれを見た、年若いナチケータは、お父さんがこんなものを人にあげるのであれば、お父さんはダルマでなくかえってパーパを得るんだと思いました。 Okay, he's thinking he's going to get the dharma, he's doing dharma by giving the cows, but the people who will receive these cows, so they have to serve this cow without gaining anything. お父さんはダルマを得るんだと思ってそれらの牛も全部差し上げてしまうことを考えていましたが、しかしかえって受け取る人はその何にもあげない、何にも出ない牛をお世話することによって、その大変な思いをするということを分かっていないんだと思いました。 Okay, we serve the cow because we get milk. 私たちが牛の世話をするのはそこから牛乳などを得ようと思ってのことです。 But these cows are going to die soon. しかしそれらの牛はもう間もなく死んでしまいそうな牛たちです。 They are very old. とても年取っています。 Okay, so my father is going to get doing papa karma by giving such donation. そんな不正をあげたらお父さんはパパをもらってしまいます。 That time, this young Nachiketa goes to his father and he cannot say you are doing a wrong thing. He said in a different words. そして、その小さなナチケータはお父さんのところに行って、お父さん、あなたのしていることは間違っています。あなたは間違ったものをあげています。 And he couldn't say that language, so he changed his words and said, 彼はナチケータは直接お父さんにそういうことができませんでしたので、言い方を変えてお父さんに訴えました。 okay, because he's a small boy, he cannot go to his father and say, oh, you are doing a wrong thing. 小さな子ですので、お父さんのところに行って直接お父さん、間違っていますとは言えませんでした。 And moreover, his father was also his teacher. そしてさらにお父さんは自分の先生でもありました。 Okay, so then he's changing his words. ですからナチケータは使
使う言葉を選びました。 Okay, so instead of saying, Father, you are doing a wrong thing, so he's saying, Father, I am also your property. ですからお父さん間違っていますという代わりに、お父さん私もあなたの財産の一部ですと言いました。 Because the children are also the property for the parents. なぜならば子供たちというのは両親の財産の一部だからです。 Okay, so if are you going to give donation to me to somebody else? ですからお父さん、あなたは私を誰かへの布施として与えますかと聞きました。 Okay, so whom you are going to give me as a donation? 誰に布施として与えますかと聞きました。 Okay, he asked one time, two times. そして1回2回同じことを聞きました。 So third time when he said, his father got angry. そして3回目同じことを聞いたとき、お父さんは怒ってしまいました。 Okay, he said, I am going to give you to Yama. 私はお前を山神に与えようとお父さんは言ってしまいました。 Okay, so he really didn't mean, but because of the anger, he said. それは本当に意図しなかったのですが、怒りのためにそんなことが口から出てしまいました。 Okay, but because he was doing the yajna, so whatever he said, his words has meaning. しかしそれはヤジニャを行っている最中でしたので、何であれ口から放った言葉は意味を持つ言葉でした。 Okay, then he said, Nachiketa said, Father, you have uttered these things while you are doing the yajna. そしてナチケータは、お父さん、あなたが言ったことはヤジニャの最中で、言った言葉でした。 So I have to make your words true. ですからお父さんの言った言葉を真実にせねばなりません。 Okay, as you have promised, so I will go to Lord Yama. あなたが約束したように私は山神のところへと赴きます。 And that's how he goes straight to Lord Yama. そしてそう言ってナチケータはまっすぐに山神のところに向かっていきました。 Okay, and after reaching there in the Yamaloka, he found Lord Yama is absent. そしてナチケータは山神の世界に着きましたが、そこに山神はいませんでした。 So he sat down in front of the Yamaloka. 山神の、その入り口のところで座っていました。 Okay, in the palace of Lord Yama, he sat down. 山神の宮殿がある場所の前にナチケータは座っていました。 Okay, and those guardmen, other people, they started offering him some water or food. They offered him. そしてそこにいた門番たちがナチケータに水や食べ物などを与えようとしました。 Okay, but he said, I'm sorry because I become the property of Lord Yama, and without getting his permission, I cannot eat or drink or anything. その時ナチケータが答えたのは、私はもう山神の持ち物なので、山神の許しがなくては食べることも飲むこともできません。 And this is how 3 days he stayed without food or drinks. このようにしてナチケータは3日間飲まず食わずでそこにいました。 Okay, after 3 days, Lord Yama comes there. そしてやっと3日後に山神が戻ってきました。 Okay, then Lord Yama heard that Nachiketa, a young boy, is sitting in front of his palace. そして山神は、その若いナチケータが自分の、宮殿の前で座っていることを見ました。 Okay, so this is how he got the knowledge from Lord Yama. そしてそうやってナチケータは山神から知識を得ることができるようになりました。 When you hear such kind of stories, then that inspires us. Okay, if he can do, why can't I? そんな話を聞くと私たちも勇気をもらって彼ができたのだから私にもできないはずがないと考えます。 Okay, if a young boy can do, I also can do. 小さな男の子ができたのだから私にもできるはずだと考えます。 Okay, so this inspiration we continue in the path of the Adhyatma path and spiritual path. この勇気を私たちは、その悟りを求める道の上で、得るということになります。 Okay? Maybe it will be last question, I don't know. Ogoshi-san. Ogoshi-san. Okay. He will direct あ、 us. 大越さんどうぞ。すいません。不死について2つ質問なんですけど、1個目不死についてなんだけども、不死はどうしてどういう観点から
福祉じゃないよりも幸せなんでしょうかね。福祉じゃないと死ぬとか苦しみがあるからそれよりも幸せってことなんでしょうか。福祉はなんでより良いのかを知りたいんですけど、もう一個はアダルマを行うと楽しむために生まれてきてしまうことになるから、ごめんなさい、ダルマを行うと楽しむために生まれてきてしまうから行わない方が良い。結局行わない方が良いですかね、ダルマ。Yeah, here it is not saying that don't do dharma. We are not saying don't do dharma, we don't say. ダルマは行うべきでないと言いません。Okay, we have to do dharma only. ダルマだけを行うべきです。 But by doing dharma, don't try to take the result. しかし、ダルマを行って結果を得ることをしないでと言っています。 Okay, don't accept the result, offer the result to the Lord of the universe. 結果は自分で受け取らないで、結果は全世界主にあげてしまってくださいと言っています。 Okay, so if you don't do dharma, then automatically you will start doing adharma. ダルマを行わないと自動的にアダルマを行ってしまうことになっています。 So here we need to do dharma, but don't try to take the result of dharma. ダルマは行うべきものですが、しかしダルマから生まれる結果は受け取るべきでありません。 Okay, so that is called karma yoga. それをカルマヨーガと言っています。 Okay, karma yoga means doing the dharmic activities, offering the result to the Lord of the universe. カルマヨーガというのはダルマの行為を行い、そして結果を全世界の主にあげてしまうということです。 Okay, like when we do a service in the temple, what we say? お寺で奉仕をするとき私たちは何と言うでしょうか。 Okay, I am doing this service to the temple, so I don't want to charge any money from the temple. 私はお寺のためにお世話をしているので、ここからはお金はいりません。 Okay, like so when I teach, I don't charge money from any of my students. そしてパンダ先生が教えるときも生徒からはお金は取りません。 Okay, so I have made a promise that I will not take a single money from any of my students because I am teaching. 生徒からは誰も教えることによってお金は得ないようにすると自分で約束しています。 But there are some places, some people they say no, we have to pay you money. しかし、ある場所では絶対にお金をあなたにお支払いしなければ受け取っていただかなくては困りますという場所もあります。 Okay, the last time one person from Nikko Soken, he said, I want to attend your class, but with a condition. 日興証券の方が、授業に参加しますが、一個条件がありますと言いました。 Okay, what is the condition? どんな条件ですか？ No, I have to pay you the money. 授業料を払わねば、私は払わねばなりません。 Okay, but I said I don't charge any money from anybody. しかし、誰からも私はお金を取っていないのですが、 Then if you don't charge money, I will not come to your class. もしお金を受け取ってくれないのならば、私はクラスに参加しません。 Okay, why? なぜでしょうか？ Because you will not charge money now, but later on you will send a big bill, that which will be having a big problem for me. If you say big money, I cannot pay you later on. なぜならば、今はお金はそうやって取らないかもしれませんが、将来的に私が払えないような大きな高額なお金を請求されることになるかもしれないからです。 So now you are not charging money, but later on you will charge money, which I cannot believe. 私が信じられないような額を後で請求されるかもしれないからです。 Okay, even if a small amount you charge and give me the receipt for that. 小さな額でもいいので請求して、そしてそれに対して払いますので領収書をください。 Okay, I said, okay, I understand your problem. So I take the money from people. そうやって問題を持つ人もいるので、そういう場合はお金は受け取ります。 But I don't use for my personal purpose. しかしそれは自分の個人的な目的のために使いません。 I use those money for because constructing the temple, それはお寺の建立のために使ったりします。 for management of the temple. お寺を運営する費用とします。 Okay, I don't use any amount of money for my personal use. 自分の個人的な使用目的のためにはそういったお金は使うことはありません。 Similarly, dharma, the dharmic activity is what you do. You do the dharma
and offer the result to the Lord of the universe. 同じようにダルマの行いを行って結果は主に差し上げてしまってください。 Okay, so your first question was, what was the first question? 不死は Fusi, okay. 不死じゃないことに対してどうして幸せ So, どういうか so it is the immortality, immortal, that your topic was for the immortal. 今、不死に関しての質問です。 Okay, basically, whether we know or we don't know, we are already immortal. 私たちが、それを理解していてもいなくてもすでに私たちというのは不死です。 I, the Atma, is immortal in nature. アートマーである私というのは、不死の本質を持っています。 But because of the ignorance, because of the avidya, I get into the cycle of birth and death. しかし無知があるために私は、誕生と死の、繰り返し輪廻転生に入ってしまいます。 I keep on taking birth and keep on dying. 私は、ずっと生まれ続けてずっと死に続けます。 So this is a big suffering which I undergo all the time. これは私が経なければいけない大きな苦しみです。 I have to remain in the mother's womb for 10 months. お母さんの子宮に10ヶ月入っていることになります。 It is a painful affair. それはとても苦しいことです。 Okay, live the entire life with ignorance. そして、世界を無知で去らねばなりません。 I have to suffer the old days. そして、すいません、生涯無知で生きていき、そして老齢で苦しみます。 Okay, I have to get the death. そして、死に直面します。 All this suffering continues because of the ignorance that I am the immortal. こういった、苦しみはすべて私が、不死でない、不死だとわからないことで起きます。 Okay, with the knowledge, all this problem goes away. しかし、それを、悟って苦しみが消えます。 This is called the enlightenment. それが、悟りと言っていることです。 Okay, now the time is off, so we'll continue again in the next class. はい、そろそろ、終わりの時間が近づいてきてしまいました。 Okay, There is one question from Kawako-san. Do you think you can answer or we'll continue next class maybe because the time is off, so we'll continue the next class. すいません、ご質問があったようなんですが、ちょっとまた次のクラスに、していただければと思います。 So please ask the same question what you thought in the next class. 今日どうぞ、お持ちいただいた質問は次のクラスでぜひ出してください。 Okay, we will chant the last mantra, Shanti mantra. では最後のシャンティマントラを唱えます。 Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Sri Guru Pyo Namaha Harihi Om